Բարեւ ձեզ, Տարբերակ 21 հարթակի «Խօսինք ու լսենք» փոտքասթէն։ Մեր այսօրուան հիւրն է Փիեռ Շամմասեանը, լիբանանահայ նշանաւոր, սիրուած կատակաբան, դերասան եւ stand-up comedian, որուն անունը շատոնց ծանօթ է թէ Լիբանանի տեղացի եւ թէ հայ հանրութեան, ինչպէս նաեւ Լիբանանէն շատ անդին հայ եւ լիբանանեան բոլոր սփիւռքի գաղութներուն մէջ, գրեթէ բոլոր։ Փիեռը հանրութեան կը ներկայանայ քաղաքական, ընկերային այլազան կերպարներով, ներառնելով նաեւ հայ կերպարներ։ Փիեռը, սակայն, միշտ կ'արտայայտուի, որ իր նպատակն է հանդիսատեսը ծիծաղեցնել, խնդացնել բառը պիտի չի գործածեմ։ Զուարճացնել։ Զուարճացնել, նոյնիսկ ամենէ լուրջ հարցերու մասին խօսած ատենը։ Այսօր կը զրուցենք իր բեմական ուղիին, իր ստեղծած կերպարներուն, հայերէն եւ արաբերէն լեզուներով աշխատելու փորձառութեան, որովհետեւ տարբեր փորձառութիւններ են։ Այո։ Եւ վերջին թատերախաղին՝ «Աշակերտ Բաթալին» մասին, որ այսինքն Բաթալը, որ մեր Բաթալն է, Փիեռն է։ Բոլորին սիրելի Փիեռն է։ Փիեռ, քիչ մը նախ բարի եկած ես աս յայտագրին։ Բարի ա, պիտի գնամ։ Հիմա ես որքան գիտեմ, շատ բարի չես։ Անակ կերպարանք։ Բեմին վրայ, բեմին վրայ։ Բեմին վրայ չար եմ, այո։ Այո, այո։ Լաւ, հիմա քիչ մը չարութեան մասին խօսենք։ Okay։ Ի՞նչ ըսել է քեզի համար կատակաբան, դերասան ըլլալ։ Եւ ինչո՞ւ երբեմն կ'ըսես, որ դուն թատրոնի դերասան չես, հակառակ որ ըրածը դերասանութիւն է, ինչո՞ւ թատրոնը եւ բանը կը զանազանես, ասիկա անշուշտ հարցումը գրեթէ բանն է, ֆինալն է, պիտի ուզեմ, որ խօսիս ինչպէս հոն հասար։ 50 տարուայ վերջի վերջոյ կեանք ունիս, վաստակ ունիս։ Այո, այո։ Ուրեմն ես ինչու կ'ըսեմ, որ դերասան չեմ, որովհետեւ բնական կը խաղամ, ինչ որ կ'ընեմ բեմին վրայ, բնականս, բնութիւնս անանկ է։ Այսինքն ոչ թէ միայն բեմի վրայ անանկ եմ, այլ բեմէն դուրս ալ անանկ եմ։ Տունն ալ անանկ եմ, ընկերային շրջանակներու մէջ ալ անանկ եմ, անշուշտ, քիչ վերջ եթէ կ'ուզես յիշել, ամէն մարդ իր ցաւերը ունի, տխրութիւններ ունի, ինչպէս միշտ կ'ըսեն ընդհանրապէս, որ խնդացնողը տխուր կ'ըլլայ, շատ համաձայն չեմ անոր ես, այնպէս որ ինծի համար ժողովուրդը ուրախ տեսնելը, խնդուք փրցնելը, ծիծաղեցնելը, զուարճացնելը ամենամեծ հաճոյքը, վարձատրութիւնս ան է իմ։ Երբ ժողովուրդը խնդայ կամ ծափահարէ, ինծի համար մեծ գոհունակութիւն է։ So, այնպէս որ ասանկ պիտի շարունակեմ, հակառակ որ Ե՞րբ յայտնաբերեցիր ատի մէջդ, որ այս ճամբան պիտի բռնես։ Ասիկա միշտ կը հարցնեն ինծի, պզտիկուց, ես, իմ հարցս ան է, որ կ'ուզէի պզտիկուց ուրիշներուն ուշադրութիւնը գրաւել, ինչո՞ւ։ Որովհետեւ փոքր տարիքիս հայրս կորսնցուցած եմ, 3 տարեկանից։ Դպրոցի օրերուն կը լսէի դասընկերներս մանես, հայրս ինծի հեծիկ բերաւ, հայրս ինծի օթօ բերաւ, խաղալիք բերաւ, չեն, հայրս, պապաս, հայրս, պապաս, եւ միշտ կը զգայի, որ ուշադրութիւնը անոնք, որ պապաներ ունին, անոնց բաներ։ Ես ալ կը փորձէի բաներ մը ընել, որ ուշադրութիւն գրաւել։ Սկսայ, օրինակի համար, ուսուցիչ, ուսուցչուհիները ծաղրել, որպէս դպրոցը։ Սեն Գրեգուարէն սկսանք, որպէսզի ուշադրութիւն գրաւեմ, հակառակ որ կը պատժուէի եւ կը վռնտուէի։ Ես բոլոր պարծանքով կ'ըսեմ, որ մի քանի դպրոցներէ վռնտուած եմ։ Ինչու, անա ըսեմ, ամէն անգամ բան մը կ'ընէի, Շամմասեան դասարանէն դուրս։ Նոյնիսկ եթէ դուն չընէիր։ Շամմասեան դուրս, Շամմասեան դուրս, Շամմասեան դուրս, բոլոր դպրոցներէն Շամմասեան դուրս։ Այնպէս որ հիմա երբեմն ինծի կը հարցնեն, «Ո՞ւր ուսանած ես», դուրսը կ'ըսեմ։ Իրաւունք ունիս։ Բայց գիտես, joke մըն ալ կայ, կ'ըսէ, որ մէկը դասը դուրսը կը սորվի եղեր, որպէսզի ըսեն, որ բալկոնը կը սորվի եղեր։ Որ դուրսը սորված։ Ալան պարրա։ Դու ալան Միշտ տանիքը կը սորվի եղեր, բարձր ուսում ըրած։ Okay։ Լաւ, շարունակենք։ Ծաղրանքը, որ կ'ընէիր ուսուցիչներուն, ինչպէս դերակատարութեան վերածուեցաւ, ինչպէս գիտցա, որ Ուրեմն, բեմ ելայ ինչպէս, 6 կամ 7 տարեկան էի, դպրոցի ամավերջի հանդէսին էր։ Ուրեմն ամէն մէկ դասարան պէտք էր սքեչ մը պատրաստել։ Մեր դասարանին սքեչը արաբերէն ուսուցիչէն ուզած էին, Ստեզ Էդուար անունը կը յիշեմ դեռ։ Ուրեմն դասարանի մէջը փորձ կ'ընէր։ Պզտիկ սքեչ մը, մի քանի աշակերտներ զատած էր, անոնք դերեր ունէին, որ պիտի ընէին։ Ուրեմն աշակերտները մէկ հատը դերը չէր կրնար կոր սորվել, դասարանի մէջ փորձ կ'ընէին։ Ես լսելէն, լսելէն ես գոց սորվեցայ այլեւս։ Պարոնին օր մը ըսի, որ պարոն, ըսի, ես սորվեցայ։ Եկուր ըրէ, ըսաւ։ Ելայ ըրի, դերը տղուն հանեց, խեղճ տղուն, դերը ինծի տուաւ։ Անոր որ առաջին անգամ ըլլալով բեմի վրայ ժողովուրդին առջեւ բեմ ելայ, բանը ըսի, ծափահարեցին ժողովուրդը, բան ասանկ խոշիս գնաց։ Զգացի, որ աղուոր բան է գնահատուիլ, ծափահարուիլ, ժողովուրդը խնդայ։ Ատոր վրայ սկսայ փրթիլ կամաց-կամաց։ Մինչեւ հիմա փրթեր եմ։ Լաւ, առաջին թատրոնը, որ եղած ես, այսինքն հանրութեան առջեւ, ոչ դպրոցական, Հա, հանրութեան առջեւ, որ տարին էր, 66, հաւանաբար, կամ, այո, 66 ըլլալու է, թիւ 5 խելագարը հայերէնով, Սրբուհի Ագնէս վարժարանին թատերասրահին մէջը։ Անոր վրայ Դուն նախաձեռնեցիր կամ։ Չէ, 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 ես դեր ունէի մէջը, դեր ունէի։ Ո՞վ էր։ Բեմադրիչը Շաքէ Հարվոյանն էր։ So ատոր վրայ մի քանի անգամ ներկայացուցին, գրեթէ Պուրճ Համուտի ժողովուրդը դիտեց, ճամբան քալած ատենս ինծի կը նային, կը խնդային։ Օր մը բարեկամս քովս քալէր, որ Աստուած հոգին լուսաւորէ, ըսաւ, որ ասի անի բարեւ, ըսաւ, որ նախագահէն մինչեւ աղբահաւաքը, ըսաւ, քեզի բարեւ կու տան կոր։ Ըսի, որ օր մը պիտի գայ, որ ըսի, ոչ թէ միայն Պուրճ Համուտի մէջ, աշխարհի մէջ պիտի ճանչնան ինծի, ըսի։ Եւ բարեբախտաբար յաջողեցայ, կարծեմ թէ։ Չէ, վստահաբար յաջողեցար, Պիեռ։ Միայն, այսինքն, այդ հայկականէն աս յաջողութեանդ մասին խօսինք քիչ մը։ Ինչպէ՞ս կրցար արաբական, աս միջազգային, ինչպէ՞ս եղաւ։ Ուրեմն, Սամի Խայյաթը կար, ան ալ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Անոր թատրոնները Ճիշդ է, որ հայ էր Սամին։ Այո, այո, հայ կաթողիկէ էին։ Ուրեմն անոր թատրոնները կ'երթայի, կը դիտէի։ Տարի մը ես պաշտօնեայ էի, Արա Թրավել։ Պատերազմէն առաջ կը խօսիմ կոր անշուշտ։ L'Orient-Le Jour, ամէն օր L'Orient-Le Jour թերթ կը կարդայի։ Նայեցայ, ծանուցում դրեր է Սամին, դերասան կ'ուզէ կոր։ Եւ հեռաձայնի թիւ կար։ Ըսի հեռաձայնեմ, կատակ ընեմ։ Հա, հեռաձայնեցի, ըսի դերասան կ'ուզես կոր, այո, ըսաւ, փորձառութիւն ունիս։ Ըսի որ 10 տարուայ փորձառութիւն ունիմ, բայց հայերէն թատրոն, ըսի։ Վնաս չունի, եկուր, ըսաւ, ծանօթանանք։ Գացինք, աջէն, ձախէն, վերէն, վարէն, մէջտեղէն, քալեց։ Եւ այն ատեն զարմացայ, որովհետեւ մենք հայ, այլ ատեն Ալիշան թատերախումբը կազմած էինք, գիտես, հայկական թատրոնները որ գնայինք, վարձատրութիւն չի կար, դրամ չի կար, բան չի կար։ Սամին ալ որ գացի, ըսի որ նոր բան է, ինձ բեմ պիտի ելլեմ, ըսաւ որ մենք պիտի ընենք, ըսաւ, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, ամէն մէկ ներկայացման 70 ոսկի կը վճարեմ, ըսաւ։ Այսինքն շաբաթը 350 ոսկի։ Ամսականդ քանի՞ էր։ Ամսականս 350 էր։ Ուրեմն ի՞նչ եղաւ, չորս անգամ 350, առաւել 350, մօտաւորապէս 1800 լիբանանեան այդ տարին, 74-ին, այսինքն բանկայի տնօրէնները այդքան դրամ չէին առներ։ So, այնպէս որ, եւ քալեց, 10 տարի միասին աշխատեցանք։ Շանսոնիէ էր։ Շանսոնիէ չէ, ոչ, սքեչներ են։ Շանսոնիէ չի սեպուիր Սամին, դժբախտաբար հետոյ տարիներ վերջ փոխուեցաւ, Լունա Պարկի վերածուեցաւ։ Քանի՞ տարի աշխատեցար։ 10 տարի աշխատեցայ Սամին հետ։ Հետոյ 85-ին Զոհրապ Եագուպեանը, դժուարիս կու գայ կոր լուսահոգի ըսել։ Ճիշդ է։ Ուրեմն ինձի առաջարկեց, որ Անտուան Քերպեճը թատրոն ունի Ամրակ Սիդնա կազինոյի մէջ, որ պզտիկ դեր մը կայ, ըսաւ որ ամենէ յարմարը քեզի կը տեսնեմ կոր։ Ինքն էր բեմադրիչը։ Հա, դերը պզտիկ է, ըսի որ պզտիկ դեր մեծ դեր չի կայ, պզտիկ դերասան կայ, մեծ դերասան կայ, ըսի։ Հոգ մի ըներ, ըսի, դուն։ Եւ իսկապէս, այսինքն, բոլոր համեստութեամբ, դերս շատ կարեւոր դեր չէր, բայց անանկ մէկ ժամանակին Կռանեան վարդապետը կար, Անդրանիկ, իմ մասիս գրած էր, որ ես որեւէ մէկ դեր կ'ընէի, կ'ըսէր, գրած էր, որ Փիեռին նոյնիսկ վարագոյրին կոճակի դերը եթէ տաք, միշտ պիտի երեւի, պիտի։ Նոյնը եղաւ Ամրակ Սիտնայի մէջ, հազիւ թերթերը առաջին անգամ լիբանանեան թերթեր իմ մասիս գրեր էին։ Նոյնիսկ Մինչ այդ ի՞նչ էր կերպարը, ի՞նչ Բան, թիկնապահ, թիկնապահ, չըլլար նէ կ'ըլլար, այսինքն։ Բայց քազինօ ըրինք, այսինքն, մէկ ամիս խաղցանք, օրական 2000 ժողովուրդ կու գար։ So, ատկէ զատ շատ ըրած եմ, տելեւիզիոն ըլլայ, չեմ գիտեր ինչ։ Լաւ, քանի կերպարի մասին խօսենք, քանի կերպար, ասենք որ շատ են, բայց քանի կերպար մնացած է մարդոց մտքի մէջ, որ ասիկա Պիեռ Շամասեանն է։ Հիմա անշուշտ ամենանշանաւորը Էմ Ժորժեթն է։ Ատկէ առաջ ալ, երբ Շիխանին եւ Այո, ատկէ առաջ բան, Ռաշիդ Սոլհին դերը կ'ընէի, որ շատ կը նմանէի իրեն։ Շատ, իսկապէս շատ կը նմանէի, երեւակայէ որ Նախկին վարչապետ։ Նախկին վարչապետ, երեւակայէ որ աղջիկը ինծի պապա կը կանչէր։ Հա, եւ երբեմն, ուրեմն, թատրոնի ատեն կ'երթայինք միւս կողմերը, Սամըրլենտ կամ միւս պանդոկներու մէջ, իր տիկինը, Ռաշիդ Սոլհին տիկինը, առջեւի շարքը անշուշտ կը նստէր, երբ բեմ ելլէի, վարէն ինծի կռնակը չթքէ կ'ըսէր։ Համոզուած էր, որ ամուսինը ես եմ, այսինքն։ Ատկան որ նման, կամ բանը, Բասեմ Սաբա, Բասեմ Սաբա, որ բանը նախարարը կ'ընէի, օր մը նախագահը, Էլիաս Հրաուին ալ։ Էլիաս Հրաուին օրով, ուրեմն Իսամ Ֆերեսին վիլլային մէջ private կը ներկայացնէինք, որ նախագահը կար, մի քանի նախարարներ։ Դիզերն է։ Այո, այո։ Ես ալ Բասեմ Սաբայի դերը պիտի ընէի։ Դեռ չսկսած, բանա կ'ընէինք անշուշտ, մազը, պեխերը, բաները, երեւակայէ կինը օր մը ըսաւ, որ ամէն անգամի որ ըսաւ տելեւիզիոնէն ձեր advertising-ը կ'ելլէ, աղջիկը ըսաւ, «Հայտա պապա» կ'ըսէ։ Ինչ որ ելաւ պիտի խօսիմ, նախագահը Էլիաս Հրաուին ընդհատեց իր արաբերէնով, զահլեցի արաբերէնով ըսաւ, «معالي الوزير، قبل ما تبلش بدي أتمنى عليكم بهالاجتماعات»، համոզուեցաւ, որ ես Բասեմ Սաբան եմ, նախագահը։ Կնիկը փորձեց իրեն լռեցնել, Էլիաս ըսաւ, «Հայտա Պիեռ, ինչպէս, اسكتي انتي», իրեն լռեցուց, հետո Ղասսան Թուէյնին կար, անիկա ըսաւ, որ Պիեռ շարունակէ, շարունակէ, մարդը խմեր է, ըսաւ։ Ուրիշ կերպարներ։ Ուալիդ Ժումպլաթ կ'ընէի, անշուշտ նիհար էի այն ատեն։ Ան ալ բաւական ժողովուրդին վրայ դրոշմուեցաւ։ Բաւական երկար մնացիր, չէ՞, Անդրէին եւ 86-ին հիմնեցինք անիկա, մօտ 30, 32 տարի ատկան, Գրեթէ պատերազմի տարիները իրենց հետ էիր եւ Այո, այո։ Կարծեմ դուք էիք, տելեւիզիոնի վրայ ընդհանրապէս դուք կ'ելլէիք, ուրիշ Այո, մասնաւոր մեզ հատ մէկը չկար, այո, մէկը չկար։ Ամէն կողմը կ'երթայինք, այսինքն, այդ պատերազմի օրերուն։ Իսկ Էմ Ժորժեթը ինչպէ՞ս ծնունդ առաւ։ Էմ Ժորժեթը ինչպէ՞ս ծնունդ առաւ, ուրեմն ղայնանաս, որ իրենց տունը Ադոնիս էր, օր մը իրենց էի, մուլուխիյէ պիտի եփէ եղեր։ Ես ալ հոն էի, ըսաւ որ կեցիր, ըսաւ, առաջին յարկը, իրենք երրորդն էին, Ժորժեթը կայ, լիբանանցին։ Աս արաբները, ըսաւ, վարպետ են մուլուխիյէի մէջ։ Ինք երրորդ է, անի առաջին յարկն է։ Հեռաձայնը առաւ, ես ալ հոն նստեր եմ։ «Ալօ, Ժորժեթ، أنا بدك أعمل ملوخية»، անի ինչ որ ես, «إيه بيعرف»، հետո, «Ալօ, Ժորժեթ», ամէն բան ասում, «Ալօ, Ժորժեթ, ալօ, Ժորժեթ, ալօ, Ժորժեթ», ես խնդալու սկսա։ Հոպ, ինչպես տիլտ, լոյս մը ծագեց եւ բռնեցի, սկսա ատոր վրայ։ Նոյնիսկ երբեմն կ'ըսէր ղայանաս, որ իմ երեսէս դուն դրամ կը շահես, որ շահաբաժին կ'ուզեմ։ Ա, ուզեց շահաբաժին։ Լաւ, հիմա ատիկա, գիտես, շատեր կը քննադատեն քեզի ատոր համար։ Կ'ըսեն, որ ստերեոտիպ Այլեւս ես հոգնեցայ։ Հայերուն վրայ խնդալ։ Հայերուն վրայ չեմ խնդար, ես հոգնեցայ այլեւս բացատրութիւն տալ ասոր մասին։ Հազար անգամ ըսած եմ իրենց, որ ուրիշ երկիրներու մէջ, ուրիշ թատերախումբեր, ուրիշ նախագահը կը ծաղրէ, նախագահը բան մը չ'ըսեր։ Կ'ուրախանայ, ընդհակառակը։ Հա, կ'ըսեմ, որ Էմ Ժորժեթը, եթէ շատ մաքուր կամ Էմ Ժորժեթի տիպարը մոռցիր։ Ես Էմ Ժորժեթին ըրած քննադատութիւնները, եթէ մաքուր արաբերէնով պիտի ընեմ, տախըմ, քրավաթ, սամսուն, ոչ թէ մէկը մտիկ չըներ, մէկու մը չեն կլլեր։ Բայց Էմ Ժորժեթի տիպարով, սխալ արաբերէնով ուզած մեսաժս կանցնեմ, ուզած պատգամս կու տամ։ Դուն հիմա կարեւոր բառ մը գործածեցիր, մեսաժ։ Դուն ուրեմն կերպարներուդ հետ միշտ մեսաժ կայ, ոչ թէ խնդացնելու համար։ Այո, այո, այո։ Եւ ընդհանրապես ընկերային հարցեր կան, ծնողք զաւակ քաղաքական հարցեր կան, ամէն տեսակ հարցեր կան, այո։ Օրինակի համար, եւ ասոր արդիւնքը օր մը տեսայ, ուրեմն մենք Փորթ Էմիլիոյ կ'ընէինք, Նահր էլ Քալպ բանակը բան դրած էր, հաճըզ դրած էին։ Օթոներ, օր մըն ալ չի տեսայ, որ մէկու մը կեցուցեր են։ Խճողում կ'ընէին, խճողում։ Նոյն խճողումի մէջ օր մը մտեր եմ, տեսայ քովիս օթոս, բանը, վազիր դախլիյէ, ներքին գործոց նախարարը, մեզի դիտելու կու գայ կոր։ Թրաֆիքի կախուեր ենք, ես եւ ինքը։ Ինչ որ է, հասանք, բեմին վրայ ըսի, որ, կը ներես, ըսի, Մաալի վազիր, ձեր մարդիկը ուշացուցին մեզի։ Վարեն իմ մարդիկը, ըսի, որ ատ, ըսի, Նահր էլ Քալպի անիմաստ հաճըզն է, որ, ըսի, թրաֆիք կ'ընէ կոր։ Երկրորդ օրը հանեցին հաճըզը։ Երկրորդ օրը։ Կ'ազդէ, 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 կ'ազդէ։ Այսինքն ժամանակին Ֆրանսայի մէջ այս շանսոնի ընող խումբերը հեղափոխութիւններու պատճառ կ'ըլլային։ Թագաւոր կը տապալէին։ Որ աս ձեր թատրոններէն մէկը արգիլուի։ Արգելք, օր մը խնդիր չենք ունեցած, որեւէ մէկ օր։ Որովհետեւ երբեմն քաղաքական լուրջ հարցեր Այո, մանաւանդ սուրիացիներու ատեն, սուրիացիներուն, օր մը, Ամն էլ Ամ, ես, մեր պիեսները անշուշտ սանսուրի կ'երթան, օն էի, բանը, Ժամիլ Սայեդին օրով էր, հա, գացի որ արտօնագիրը պիտի առնեմ, սկիզբէն մէկ շաբաթ առաջ կու տաս, կը կարդան, առի տեքստը, նայեցայ, ամէն կարմիր, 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 կարմիր։ Ասոնք ի՞նչ են, ըսի, Ժամիլ Սայեդին։ Ըսաւ որ մեր թշնամին, ըսաւ, հրեան է, սուրիացին չէ։ Ըսի որ, գիտես, բան է մարդը, հայերէն կ'ըսեն քաքէն վիճակ, եանի, մարդուն կռնակը շատ զօրաւոր է։ Չուզեցի ըսել որ նախ կարդացիր, իմաստը հասկցայ, չես կրնար ըսել։ Ըսի որ եթէ ուշադրութիւն ըրիք, մենք ինչ որ կարմիր գծեր ենք, անոնք, ըսի, ես, ըսի, մեր մարդիկը կը ծաղրեմ կոր, ոչ թէ սուրիացին կը ծաղրեմ կոր։ Մերիններն են որ, ըսի, կօշիկ կը լզեն, ուրիշ բան չըսելու համար։ Ամենադէպս, ըսաւ, ասի առ, սքեչ մը պիտի ընես, 10 էջնոց, հրեաներուն պիտի հայհոյես։ Ըսի որ հրեաները ոչ մեր կրօնքը ունին, ոչ մեր լեզուն ունին։ Շատ շատ, ըսի, կրնամ հրեաներուն հակառակ խօսիլ, բայց իրենց սքեչ չեմ կրնար տրամադրել։ 10 էջը, ըսի, թատրոնի մէկ երրորդն է։ Okay, անանկ է, գնա, ըսաւ, բայց հակառակ մի խօսիր մեր դրացիներուն մասին։ Ասանկ միակ բանը, հարցը որ ունեցանք, աս էր։ Ուրիշ անգամ մը, անի մէկու մը կը ծաղրէի կոր, կուսակցական մէկն էր, արաբ անշուշտ, հա։ Եւ առջեւի շարքը նստեր էր ինքը, հազիւ քովը մօտեցայ, ըսաւ որ կ'երեւի կռնակդ կը քերուի կոր քու, ըսաւ։ Ատկէ զատ բան մը չկայ։ Ամենը կը սիրէին մեզի։ Նոյնիսկ երբեմն մէկուն մասին որ չենք խօսած, մեզի կ'այպանէր, ինչո՞ւ իմ մասիս չէք խօսիր կոր, ըսաւ։ Երբեմն սուքսէ կ'առնեն, գիտես, քննադատես, մեր ախնտասներ։ Բան, յաճախորդ կը ղրկեն, գնա նայիր իմ մասիս կը խօսին կոր։ Մեզի համար լաւ է։ Լաւ, դու նոյն ատեն, որ Թէաթր Դիզերի մէջ էիր, երբեմն ալ հայկական բեմ կ'ելլէիր։ Այո, այո, երբեմն կ'ըլլար հայերէն եւ արաբերէն նոյն օրը կ'ընէի։ Օրինակ, Պուրճ Համուտ 78-ի մէջը կայ, այո, չէ՞։ Հոն կը սկսէինք ժամը 8-ին, 10-ին քառորդ մնացած կը ձգէի, մէկ կտոր օթոյով Ճիւնի կ'երթայի, որ արաբերէն ընեմ։ Թէ հայերէն նոյն օրուայ մէջ, թէ հայերէն, թէ արաբերէն։ Ասիկա կարեւոր փորձառութիւն մըն է, որ թէ հայերէնով, թէ արաբերէնով փորձառութիւն ունիս եւ երբ կ'ըսես երբեմն նոյն օրը։ Լաւ, ի՞նչ կը զգաս աս երկու լեզուներով բեմ բարձրանալու, լեզու, մշակոյթ, Հիմա նայ, հանդիսատեսի արձագանգ, ի՞նչ են տարբերութիւնները։ Իմ նախընտրութիւնս հայ բեմն է, հայ ժողովուրդն է, որովհետեւ ինքզինքս հարազատ կը զգամ այդ ժողովուրդին։ Արաբերէնը, խօսքին բացը, այսինքն, ապրուստի ճամբայ էր ինծի համար եւ լաւ ապրուստի ճամբայ։ Իսկ հայերէնը հաճոյքի համար կ'ընէի, մինչեւ հիմա ալ հաճոյքի համար կ'ընեմ, որովհետեւ վերջի վերջոյ հայերէն թատրոնէն մէկը չի կրնար ապրիլ։ Մէկը չի կրնար։ Բոլորս ալ գիտենք ասիկա։ Այնպէս որ, բայց կը սիրեմ հայ ժողովուրդին արտայայտութիւնը։ Մանաւանդ թաթարներուն, երբ քուլիսները կը հաւաքուին, այդ պզտիկները, ես բանի պէս եմ, եթէ լսած, Թանթան Էմիլուկա։ Այո։ 7 տարեկանէն 77 տարեկանի համար է։ Երանի հիմա ալ չի կայ։ Չի կայ, ֆրանսերէն կ'ըսեն, de 7 à 77 ans։ Ես ալ նոյնն եմ, 7 տարեկանէն մինչեւ 77 տարեկանը ինծի կը սիրեն։ կու գան, կը խնդան, կը զուարճանան, շնորհակալութիւն կը Խնդուքներու մէջ տարբերութիւն կը տեսնես հայերուն եւ Հա, քահքահի մասին։ Հա, քահքահի մասին։ Քիչ մը առաջ արդէն ըսինք, հիումըրին կողքին դուն քաղաքական մեսեջներ ալ կը փոխանցես, բայց կրնա՞ս քանի մը օրինակ տալ, դուն իրական ասեմ, կենդանի ձեւով։ Ըլլայ արաբերէն, ըլլայ հայերէն։ Մեսեջներուս մէջ նշանաւոր հայկական բանը որ կայ, Եթէ մարդիկ պիտի ըսեն կը խնդացնենք, խնդացնենք, բայց թող գիտնան, որ մէջը բան մը կայ։ Առաջին բաթալի մէջն էր, երբ աղջիկ տեսի, երթանք կոր, դուք, ղայնանաս, դուք ի՞նչ էք, կ'ըսէ, մարդ ենք մենք, չէ, չէ, ի՞նչ էք, բողոքական էք, լուսաւորչական էք, կաթոլիկ էք, կաթոփողովորչական ենք։ Ինչպէս կ'ըսեմ, պապաս կաթոլիկ էր, մեռաւ, նէ մամաս բողոքականի հետ ամուսնացաւ, ինքն ալ լուսաւորչական էր, մենք եղանք կաթոփողովորչական։ Ելաւ կ'ըսէ, ձեզմէ ծնող պէպէքը ի՞նչ, լա հայ պիտի ըլլայ, կ'ըսեմ։ Լա հասկցէք, որ աս երեքը հայ են։ Ճիշդ։ Ասի օրինակներէն մէկ հատն է։ Աս նորին մէջ նա կ'ըսեմ, Յորդանանի հայութիւնը մէկ կուսակցութեան կը հետեւի, դա դաշնահնչավար։ Ասոնք մեսեջները եթէ պիտի չհասկնան, նէ, թող չգան, թող չդիտեն։ Հա։ Եւ ըսել ուզեցիր, որ հայ ենք առաջ։ Կարեւորը հայ ըլլալն է, աղբար, նա կաթոլիկ, նա բողոքական, նա Լաւ, աս վերջինը, որ ըրիր, Աշակերտ Բաթալը։ Այո։ Նախ ինչո՞ւ Աշակերտ Բաթալը է անունը։ Որովհետեւ, Բաթալը դուն ես, չէ՞։ Բաթալը միշտ ես եմ, այո։ Հա, Բաթալը, այսինքն մէկը թող չի հասկացի, մէկ Բաթալ կայ։ Մէկ Բաթալ կայ, ու բաս։ Ու բաս։ Չէ՞ որ Բաթալը ծուռ հայերէն կը խօսի, բան, արաբախօսի հայերէն կը խօսի, բան, որպէս վերնագիր առի ես ասին, որպէս Ինչո՞ւ աշակերտ է դեռ, դոր Որովհետեւ բանի մէջ, պիեսի մէջ, երբ սխալ խօսի, ըլլայ Սմբատը, ըլլայ Նուրիցան, իրեն կը շտկեն, օրինակ, կ'ըսեն, մարա, մարա չեն ըսեր, մարեցա, կ'ըսեն, հայերէն սորվիր։ Ամէն առիթ բան կը շտկեն իրեն հայերէն սորվիր, անոր վրայ տիկինս Վարդանուշը կ'ըսէ, որ ինչ կ'ըսէ, եթէ ուսուցչուհի մը բերենք ինծի եւ քեզի օրական 1 ժամ հայերէնի դաս տայ, որ մաքուր հայերէն խօսինք։ Ատոր համար անունը Աշակերտ Բաթալ դրած եմ։ Եւ մէջը նորէն մեսեջ կայ, որ հայերէն խօսինք, կը շտկէ կոր։ Այո, այո, հայերէնը կը շտկուի կոր, բայց ուսուցչուհին որ կու գայ, բոլորովին ինքը ուսուցչուհի պէտքութիւն ունի, այսինքն։ Ատիկա էլ կարեւոր հարց է, որ շատեր պէտք է մտածեն այդ Այսինքն, մասին։ Բաթալը մէջ ուսուցչուհին հարցումներ կը հարցնէ, ինքը կ'ըսէ, որ ես հայերէն լեզուի ուսուցչուհի եմ եւ աշխարհագիտութեան, եւ աշխարհագիտութենէն լուր չունի։ Օրինակ, կ'ըսեմ իրեն, Կիպրոսի մայրաքաղաքը ի՞նչ է, Հոնկ-Քոնկ կ'ըսէ։ Իտալիա ի՞նչ է, Զյուրիխ կ'ըսէ։ Կ'ըսեմ, որ ասիկա աշխարհագիտութիւն չէ, ասի աշխարհատգիտութիւն է։ Տգիտութիւն է, հա։ Պիեր, հիմա շատեր կը կարծեն հայերու մէջ, երբ հայերու մէջ կ'ըսեմ, միայն Լիբանան մասին չեմ խօսիր, որ դուն արաբախօս ես, հայերէն չես գիտեր, բայց մինչ այդ խորքով եւ, գիտես, փողոցի լեզուով եթէ խօսինք, խաշուած հայերէն ա գիտես։ Ամէն տեսակը գիտեմ, այո։ Ամէն տեսակը գիտես։ Հա, ինչո՞ւ անոնք կը կարծեն։ Հիմա ժողովուրդը, գիտես, չես կրնար իրենց մէկ-մէկ բացատրել, որ քիչ առաջ չեմ գիտեր, օրինակ, բերի օր մը Քանադա չըլլալիք Բաթալը ներկայացուցինք, վերջացանք նէ, մէկը ելաւ բեմ ըսաւ, որ, պարոն Պիեր, ուրեմն դուն լաւ հայերէն չես գիտեր։ Ըսի, որ աս բոլոր դերասաններուն դերերը ես եմ գրողը, ըսի։ Պատմութիւնը գրողն ալ ես եմ։ Հա, ուրեմն լաւ չես գիտեր հայերէն։ Հիմա մարդիկը բանի մը համոզուած ըլլան նէ, ինչ ալ ըսես նէ, միտքը չի փոխեր։ Կը կարծէ, որ անանկ է։ Թատրոնէն առաջ, ուրեմն, դրամահաւաք պիտի ըլլար, բան, Պօղոսեան սրահը, ինծի ալ կանչեցին, որպէսզի օգնեմ իրենց։ Ելայ ժողովուրդին առջեւ խօսելու սկսայ, տիկինս ներկայ էր։ Ետեւը նստողները ըսելով, «Ամա, Բաթալը հայերէն կը խօսի կոր»։ Զարմացեր են, որ հայերէն կը խօսիմ կոր, այսինքն։ Ատոր համար հարցուցի։ Այսինքն, Բաթալը որ կայ, որ ծուռ հայերէն, տիպար է։ Ինչպէս Էմ Ժորժէթը ծուռ արաբերէն կը խօսի, Բաթալն ալ ծուռ հայերէն կը խօսի, երկու հակառակ տիպարներ են, այսինքն։ Որոնք իրական մեր Եկուր ալ բացատրէ, ակալամ պէ, կլամլամ պէ։ Եղաւ մը ասան։ Հիմա ակալամ պէ ըսողը որքան շատ է, գիտես, մեր շուրջը։ Անի պիտի չի փոխուի, պարապ տեղ մէկը թող չի օգնէ։ Բայց հոս ուրիշ երեւոյթ մը կայ, որ դուն արդէն ըսիր հայերէն կը շտկես, Ճիշդ է, երբեմն քիչ մը ծուռ ձեւով, բայց հայերէն կը խօսիս։ Այսօրուայ մեր խօսած լեզուն է։ Շուկայի լեզուն է։ Շուկայի լեզուն է։ Եւ այդ լեզուն վերջաւորութեան, իրականութեան մէջ ատ է որ կ'ապրի։ Լաւ չես կարծեր որ պէտք է շատցնես քիչ մը հայերէնով պիեսներդ, Պիեռ, որպէսզի աւելի հայերէն, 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 մարդիկ խնդալով լեզուին հետ այդ կապը չի կորսնցնեն։ Իմ ըրածս ինչ է որ։ Դուր համար կ'ըսեմ, պէտք չէ շատցնես, կ'ըսեմ որ։ Շատնեմ, համը կը փախի։ Պիտի ըսէր մէկը, Ամա, Բաթալը մաքուր հայերէն կը խօսի կոր, չըլլար։ Ատ ալ կայ, պիտի ըսէր ով, Վահէն։ Այո։ Ատ ալ կայ։ Ատ ալ կայ։ Ատ ալ Վահէ Պէրպէրեանին է։ Լաւ, Պիեռ։ Դուն մարդոց ծիծաղ կը զուարճացնես, կը զուարճացնես։ Քեզի համար ծիծաղը, խնդացնելը ի՞նչ դեր ունի մարդու կեանքին մէջ։ Կը սիրես խնդացնել, կը նշանակէ մարդոց ցաւերէն, առօրեայ հոգերէն կը մեղմացնես նաեւ։ Ինչո՞ւ կը խնդացնես։ Ինչո՞ւ կը խնդացնեմ։ Նախ եւ առաջ ես խնդացնելու իմ ձեւս պայմանը ան է, որ ինչ որ կը գրեմ, այդ գրածներուս նախ պէտք է ես խնդամ։ Եթէ ես չխնդամ, կը պատռեմ թուղթը, կը թափեմ։ Հազիւ նոր բան մը ստեղծեմ, նորութիւն մը, գիւտ մը, խնդալիք բան մը մէջտեղ գայ, տունը գրասենեակս աշխատած ատենս բարձրաձայն կը խնդամ։ Կնիկս քովի սենեակը կ'ըլլայ, ի՞նչ է, կ'ըսէ, նոր բան մը գտար նորէն։ Այնպէս որ ես նախ կ'ուրախանամ խնդալէն, կը հանգստանամ, այնպէս որ եւ կ'ուզեմ որ ժողովուրդը որ կը դիտէ կոր, աս վերջին պիեսը երանի ներկայ ըլլայիք, մանաւանդ վերջին օրը, կիրակի իրիկունը, հաւատացէք, մէկ վայրկեան առանց խնդուքի չանցաւ, մէկ վայրկեան։ Կ'ըսեմ, մէկ վայրկեան, մէկուկէս ժամ անդադար խնդուք, անդադար խնդուք։ Մանաւանդ այս օրերուն դեղ է, դեղ։ Դեղ, ան ալ կը յիշեմ թատրոնի մէջը։ Կ'ըսեմ, տխրութեան դէմ դեղ, յուսահատութեան դէմ դեղ, ժամանակին Պոպ Հոփ մը կար ամերիկացի, որ դերասան, տիկինը օր մը 100-րդ տարեդարձը կը տօնեն, որ իրեն կ'ըսեն, որ աս երկար ապրելուդ գաղտնիքը ի՞նչ է։ Կ'ըսէ, որ երեք բան. խնդալ, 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 երեք բան։ Կեանքդ կ'երկարի, կ'ըսէ, խնդալ։ Անոր համար հիմա գիտեմ, որ շատերուն աչքին փուշն եմ ես, որովհետեւ Չէ, չէ, չէ։ Սրահ, գիտեմ, գիտեմ, դու ուզած չափ դուն չես, ես գիտեմ։ Իմ ձեւս աս է սրահ լեցնելու, ժողովուրդը ուրախ պահելու, խնդացնելու։ Բայց ես անձնապէս սխալ մը չեմ տեսներ ատոր մէջ, նախ հայերէնով կ'ընես, վնաս չունի որ ժողովուրդին հասկցած հայերէնով, երկրորդ կը խնդացնես, եւ դու նոր մը չես ըսած որ լուրջ թատրոն կ'ընես կոր, Պիեռ։ Ոչ, ես միշտ կ'ըսեմ ժամանց երկու արարով։ Հա, ժամանց երկու արարով։ Երկու միասին ժամանց անցնենք։ Եթէ ըսես թէ որ թատրոն պիտի ընեմ եւ ատանկ, թող քննադատեն, իմ կարծիքս է աս։ Այո, կարեւորութիւն չեմ տար ես, բայց որովհետեւ թատրոնին իմաստը հասկցողները դժբախտաբար շատ քիչ են։ Թատրոն ի՞նչ կ'ընէ, ինձ համար թատրոնը հսկայ սրահ, վարագոյրներ, լոյս մարէ, վարէ, երեք տախ, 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 կոխէ, վարագոյրը բացուի, լոյսերը մարէ, անիկա բան մոդեռնիզէ եղած թատրոնն է։ Թատրոնը կը նշանակէ մարդիկ, դերասանը, կը խօսին ուրիշ մարդոց, հանդիսատեսը, մարդոց հարցերուն մասին։ Կրնամ ես Իրենց լեզուով։ Կրնամ ես մինակս թիկնաթոռի մը վրայ ելլել, դիմացս երկու հոգի կան, անոր անունն ալ թատրոն է։ Զարգացածուցած են, ասի կը նմանի բանի, Renault 5 օթօ, օթօ է, եւ Rolls Royce օթօ, ան ալ օթօ է։ Օթօ։ Հա, չի դադրիր ատի օթօ ըլլալէն։ Շատ, շատ ճիշդ է։ Լաւ, հիմա որ ըսիր, շատեր չեմ գիտեր ինչու սրահ լեցնելու համար ուրիշ աչքով կը նային եւ այլն, իրենք չեն կրնար լեցնել։ Լաւ, դուն ընդհանրապէս լիբանանահայ, հիմա կրնանք նաեւ Լիբանանի թատրոնին մասին հարցնել։ Okay։ Ապագան ինչպէ՞ս կը տեսնես աս ներկայ կացութեան մէջ։ Հիմա դժբախտաբար հայ թատրոնը յառաջանալու շատ բան, կերպարանք չունի ըստ երեւոյթին։ Եւ յարատեւելը հայ թատրոնին դժուար կը տեսնեմ, որովհետեւ երիտասարդ դերասաններ, տաղանդներ պակաս է։ Երիտասարդութիւնը կը ձգեն երկիրը, կ'երթան կոր, իրաւունք ունին։ Եթէ ըսես, օրինակ, արաբերէն լիբանանցի, անիկա անոնց բնակչութիւնը, թիւը շատ է, 5 միլիոն են։ Մենք քանի, 30, 40 հազար, անոնց Ես, օրինակի համար, ութը գիշեր լեցուցի, ութը գիշերուայ մէջ մօտաւորապէս 3000 կամ 3500 հոգի եկաւ։ Որոնք ընդհանրապէս երիտասարդներ էին կամ ամէն տարիքի։ Ամէն տարիքի, ես այսպէս, տեն-տեն, 7-էն 77-ը։ Ատկէ զատ, այսինքն, միշտ չես կրնար, հայերէն թատրոնը հաց չի կերցներ։ Հաց չի, ասիկա յստակ է, ատոր համար է, որ միութիւնները թատրոն կ'ընեն բանի համար, հաճոյքի համար, գործունէութեան համար, եւ իրենց հետեւորդները շատ են, աշխատողներ։ Կարեւոր հարց մըն ալ կայ, որ երբեմն տեսակէտ մը կայ, կ'ըսէ, որ պէտք է ժողովուրդին լեզուով խօսին բեմին վրայ։ Ինծի համար անանկ է, ինծի համար անանկ է, ուրիշները, ուրեմն։ Կարծես որ եթէ այդ ոճը ըլլայ, հայ թատրոնը աւելի Ես կը խրատեմ բոլոր հայ թատերախումբերուն, հայ թատերախումբերուն կը խրատեմ, խնդացուցէք, զուարճացուցէք, ծիծաղեցուցէք ժողովուրդը։ Լուրջ պիեսներու ատենը չէ։ Ժողովուրդը արդէն իրենց առօրեայի հոգերը ունին, տնտեսական հարցերը կան։ Ժամանակին էր ատիկա, պատերազմէն առաջ, երբ կ'երթայինք, Վարուժան Խտըշեան կը դիտէինք, Ժորժ Սարգսեան կը դիտէինք կամ Գրիգոր Սաթամեան կը դիտէինք, ուղեղնիս կը լեցուէր, կը դաստիարակուէինք։ Հիմա ոչ այդ ժողովուրդը մնաց, ոչ այդ մթնոլորտը մնաց, ոչ այդ ախորժակը մնաց։ Պէտք է հասկնան ասիկա։ Ելլեն ինծի թարգմանութիւններ կ'ընեն, չեմ կ'ըներ, աղբար, նստիր, սա առօրեայ կեանքէդ նայ, քիչ մը օրական 1 ժամ Պուրճ Համուտը դարձիր, 10 հատ պիես կը գրես, 10 հատ կը գրես։ Այո, այո։ Լաւ, աս անունները որ տուիր, ասոնցմէ առաջարկ կը ստանայի՞ր, որ հետերնին բեմ բարձրանաս։ Ես չէ, պարզապէս որպէս հանդիսատես կ'երթայի։ Բայց պատահած չէ, որ Չէ, չէ։ Ոչ Խտըշեանէն, ոչ մէկէն, Ոչ, ոչ, ոչ։ Բան չէ եղած։ Չէ։ Միայն Զոհրապին հետ աշխատած ես։ Զոհրապ, ամենաշատ Զոհրապին հետ, այո։ Լաւ, նաեւ խօսեցար երիտասարդներուն մասին, գրեթէ պիտի եզրակացնենք, ըսիր որ դերասան տաղանդներ չեն գար։ Լաւ, ի՞նչ կը յանձնարարես նոր երիտասարդներուն, թատրոնի մասին հարցում եմ, որ ինչպէս, այսինքն ինչ պէտք է ընեն, որ դերասան ըլլան, կատակաբան ըլլան, կամ պէտք է ըլլան, կամ չըլլան, Հիմա եթէ հաճոյքի համար կամ ոճ մը փնտռենք, եթէ ինչ ոճ կայ յանձնարարելի է։ Հիմա երիտասարդութիւնը եթէ ապրուստի համար պիտի ընեն թատրոն, թող մոռնան հայերէն թատրոնը, բայց եթէ կը սիրեն թատրոնը, հաճոյքի համար պիտի հետեւին, թատերախումբերու մաս կազմեն, անոր համաձայն եմ եւ կը քաջալերեմ, պէտք է գան, չես գիտեր օրերը ինչ կը բերեն, ամէն մէկը կրնայ հանճար մը ըլլալ, so կը քաջալերեմ, շատ նախ մաքուր է, խումար չէ, փոքերի տեղ չէ, չեմ գիտեր ինչ չէ։ Չէ, բա ուրիշ բան մըն ալ կրնանք աւելցնել, ինտերնետ չէ, Աման, սելյուլեր չէ։ Այդ ինտերնետը, բան, Ադոնց այդ մասին ա պէտք է թատրոն մը ընես։ Մարդիկ ծիծաղեցնես, որ որքան ծիծաղելի դարձած են։ Այո, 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 այլեւս բան չի մնաց այլեւս։ Աս նոր տեխնոլոգիայի երեսէն մէկը այսօր նամակ չի գրեր, մէկը գիրք չի կարդար։ Ինչ որ կ'ուզես, ախպար, հնչումով նոյնիսկ, մեզի երեկ նոր սպասուհի մը եկաւ Էթիոպիայէն, որեւէ մէկ բառ չի գիտեր։ Կնիկս ըսաւ, որ աս սենեակը պէտք է վաղը մաքրէ, վաղը ինչպէս կ'ըսեն, YouTube-էն նայեցայ, վաղը ինչ է, ነገ։ Հա, սորվեր ես։ ነገ, հա, սորվեցայ, մենք էթիոպերէն պիտի սորվինք, եանի։ ነገ, ըսի, երեւակայ, պարոն, YouTube-ով ամէն լեզուները կը խօսիս կոր, ամէն լեզուները, եւ հնչումով, բանը կայ, միկրոն կայ, կը կոխես, ነገ, ելլէ կ'ըսէ։ Ո՞ւր մնացինք, այսինքն, չեմ գիտեր։ Աս ինտերնետը, վիդեոները, սելյուլերները մարդոց զգացումն ալ մեռցուցին։ Մէկու մը չես կարօտնար այլեւս։ Ինչ ալան է, չեմ գալու կարիքը կը մնայ, Պիեր։ Այո, ադոր մասին չեմ խօսիր գոր, որ կ'ըսեմ գոր, մարդոց զգացումները մեռցուցին աս տեխնոլոգիան։ Այո, այո։ Բան մը չի մնաց այլեւս։ Հիմա աս մարդոց զգացումները արթնցնելու համար, ասանկ, փակենք պզտիկ սքեչով մը կամ ջոքով մը, քու Անանկ բան չի կայ, բելեշ բան մը չի կայ։ Կ'համաձայնենք, բան մը կ'ընենք։ Մանաւանդ Սեթոն դուրսն է, բան մը կ'ընենք։ Սեթոն կ'արձանագրէ գոր, չէ՞։ Այո, այո։ Աղբարիկս, նորէն կ'ըսեմ, կատակի ձեւով եթէ կ'ուզես, մենք կանք, պիտի լինենք ու դեռ շատանանք, ասի խօսքս երիտասարդներուն համար է, որպէսզի հետեւին հայ թատրոնին, Հիմա չեմ ըսեր, որ ինձմէ օրինակ առէք, ինձմէ օրինակ առէք թատրոնը սիրելով, բայց պաթալը մի ծաղրէք, ամօթ է։ Ինչ գիտնամ, աս է մեր վիճակը։ Պաթալի նշանաւոր խօսքերէն բան մը։ Պաթալի նշանաւոր խօսքերէն՝ «Կ'ըլլա՞մ ըլլամ պէ»։ «Կ'ըլլա՞մ ըլլամ պէ», Պաթալը կը գործածէ։ Միայն Պաթալը։ Ամէն մարդ գործածէ։ Շնորհակալ եմ, Փիեռ։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Մերսի, ես շնորհակալ եմ։ Յաջողութիւն։ Ձեր ժամանակէն առինք։ Ետ կու տանք, ետ կու տանք։ Ես ժամանակէն առի։ Ես ալ քու ժամանակէդ առի։ Իրարու ժամանակէն առինք։ Իրարու ժամանակէն առինք։ Հայերէն ի՞նչ կ'ըսեն, ödeş։ Ödeş եղանք։